Mi estas la kosmostacia artefarita intelekto. Mi informas vin pri la hodiaŭa inspekto. Hodiaŭ estas la 24 de aprilo, la jaro 2121. Kosmostacia stato: ĉio bone. Tera stato: ankoraŭ ne loĝebla. Ĉu vi aŭskultas, Clara? Kiel vi fartas? Mi estas bone. Bonvolu prezenti miajn taskojn por hodiaŭ. La kultivaĵak fumsistemo bezonas kontroladon. Semajnaj raportoj bezonas skribadon. Estas ankoraŭ unu taso da kafo, kiu bezonas lavadon. Luizo volus vin daŭrigi la mision. Senbedaŭre. Kiel vi scias tion? Vi estas nur komputilo programita por simuli emociojn. Ne ŝanĝu la temon. Ĝi estis akcidento. Se nur Luizo atendus, ni kune trinkos niajn matenajn kafojn. Li ne devus eliri el la kosmostacio sole. Faru tason da kafo, Clara. Ni parolu pri viaj sentoj. Yes. Yes. Dankon.